Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law, shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Shit Yang Hpyen Dabang kaw hpung pati majat wunkat hpe mung shawa dap shawa ni shang lawm ai hte December 13 ya shani kaw nna hpaw sharin nga ai re. Hpung pati a lam hte ninggawn mung masa lam yan ni hpe ningtau ninggawn amu madu, salang kaba labang Doi Bisa kawn sa du sharin ya ai rai nna, Shit Yang Hpyen Yen mung shawa ni asak 18 ning a lahta num la ramma ni yawng sa du sharin hkam la nga ai lam dabang komiti kawn chye lu ai. Wunkat hta ninggawn mung masa lam yan, hpung pati a lam ni hte mung masa myit sharawt mahkawn ni hpe sharin ya ai rai nna, amyu sha lam yan hta grau nna myit su myit rawt wa lu na matu, wunkat hpe galaw wa ai re lam, Shit Yang Hpyen Yen Dabang up salang kaba Kareng Gam Awng ya na zawn tsun ai re. Shit Yang Hpyen Yen Dabang kaw e anhte Wunpawng mungdan amyu sha ni hpe nga shanu shingbyi ai, hpung pati shang ai masha ni mang nga, tara hte seng ai, hpung pati hte seng ai, ninggawn mung masa hte seng ai, chye na hkawn hkrang ai lam n nga, nau n nga hpe mu mada dai majaw, shi tsang hte tsang de, komiti tsang hte tsang de, anhte ndai dabang kata gaw, ndai hpung pati a gaw da tara hte ninggawn mung masa hpe sa sharin i achyin ya na matu anhte dabang komiti hku nna tang madun ai nga, tang madun dat ai hte maren anhte gaw, ndai anhte Shit Yang Hpyen Yen Dabang gaw, Ga Reng Ginwang daw kata na mung shawa ni law la. Dai majaw, Ga Reng Ginwang daw komiti mahkrun hku nna, dai hte laika bang dat, dai kaw na Sadung Ginwang komiti de bai tang shalai, Sadung Ginwang komiti kaw na gaw ginwang ginjaw de bai shalai, ginwang ginjaw kaw na ginjaw hte sharin shara bai, i tang madun hpyi ya rai na. Dabang kata asak ram sai mung shawa ni hpe grau nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya a hpung pati hte ninggawn mung masa lam ni hpe grau nna chye na hkawn hkrang lu na matu yaw shada let, woi awn galaw ai re lam dabang up matut tsun ai kawn chye lu ai. Hpawng lamang hta hpung pati komiti ni hte dabang kata na mung shawa dap shawa ni yawng marai 200 grup yin sa du sharin hkam la nga ai rai nna, December 16 ya shani du hkra sharin ya na re lam mung chye lu ai. Sinna Ginwang Ginjaw masat 2 daba, Danai Ninghtawn kata na Awng Lawt mare Lawu Tsang Lai, jawng ma ni a ta maka myit sawn hpaji shingjawng lamang hpe December 13 ya shani galaw la lu sai re. Ya na zawn galaw ai lam gaw, jawng ma ni tinang hkrai tinang ta maka hpaji ni hpe myit ningtan sawn shapraw lu na matu, grau nna madang tsaw ai ningmu nnan ni hpe gin shalat chye wa lu hkra yaw shada nna, jawng ma ni hpe shingjawng lamang woi galaw ai re lam, Awng Lawt Lawu Tsang Lai jawng up, Sara num kaba Lanyaw Bawk kawn tsun dan ai kawn chye lu ai. Jawng ma ni a ta maka myit sawn hpaji shingjawng lamang hpe jawng ma ni, jawng magam gun sara sara num ni hte, jawng ma kanu kawa ni yawng marai 366 sa du shang lawm ai hte galaw n gre la lu sai lam, shi sawk sinna shi shiga jaw da ai re. Gasat gala majan a majaw, Maikung mare hte Bum Awng Nan mare kaw hpyen koi yen du wa ai, Manmaw Nmawk ginra kata na hpyen yen mung shawa ni hpe, Sinpraw Ginwang Ginjaw komiti salang ni, December 14 ya shani sa du kawan let, arung arai karum la ai lam nga sai re hpe na chye lu ai. Sa du kawan ai lam gaw, mung masa hpyen masa a majaw hpyen koi yen du nga ai, hpyen yen mung shawa ni ra nga ai hpun palawng hte nga shara gap la lu na matu, mawga ni hpe sa du karum jaw ai re lam, Sinpraw Ginwang Ginjaw hpyen yen lakawn lanawn komiti ningbaw, Du Kaba Maran Hkun Seng tsun ai re. Hpyen yen mung shawa ni hpe sa du kawan ai hta, Sinpraw Ginwang Ginjaw hpyen yen lakawn lanawn komiti ningbaw hte rau, Maijaya Muklum Uphkang Du, Sutgan Dap ningtau lihkam ni hte, Hkamja Dap magam gun ni shang lawm nhtawm, hpyen yen mung shawa ni hpe n-gun jaw ga hte, uphkang masa lam, hkamja lam ni hte seng nna tsun jahpra sang lang nhtawm, machyi makaw hkrum nga ai ni hpe, si gawn lajang, si mawan karum jaw da ai lam ni mung nga sai re hpe na chye lu ai. Maikung mare hte Bum Awng Nan mare kata hpyen koi yen du nga ai hpyen yen mung shawa htinggaw 70 grup yin nga ai rai nna, jinghku nta hkan gan shingbyi nang nga ai hte, ndai hpyen yen mung shawa ni hta n-gu malu masha ni, lum bu hpum palawng ni, hkyak hkyak ra kadawn nga ai re ai majaw, du wa na aten ni hta mung ra ai arung arai ni hpe, bai matut karum madi shadaw sa wa na masing ni mung nga ai re hpe, shi sawk Maija Yang Salum shiga jaw da ai re.